Үтүө күнүнэн күндү күөх экраны нөҥүө көрө олорор биһиги көрөөччүлэрбит, эһиги көрө олороҕут Төхтүрдээҕи култуура киинэ YouTube канал уонна биһиги эһиги ыытааччыгыт мин Алексей Говоров буолабыт. Уонна бүгүҥҥү бу кулун тутар 25 күнүнэн культура үлэһиттэрин күнүнэн эҕэрдэлээн тураммыт бүгүҥҥү контактар диэн биэриини хаҕалаан эрэбит. Ытыс тыаһа. Оттон ыалдьыттабытын билиһиннэриэххэ. Дьэ уҥаттан уҥа мин уҥа өттүбэр олорор Саха Республикатын культуратын туйгунна биһиги эдьиийбит Сандаара вокальнай ансаамбыл төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ уонна Сэгэйэ үҥкүү бөлөҕүн салайааччыта Александра Васильевна Винокурова. Ытыс тыаһа. Да, төрдүөн чаһыл үллээбит иһин диэбэтиҥ. Төрдүн чаһыл эдьиийбит үлэлээн, сырамнылаах культура эйгэтигэр өр сылларга үлэлээн, үлэлээн элбэх тахсыылаахтык үлэлээн күн бүгүнүгэр дылы эдьиийбит биһиэхэ күүс көмө буола сылдьарыттан биһиги үөрэбит эрэ. Уонна хаҥас өттүгэр олорор биһиги эмиэ табаарыспыт култуура эйгэтигэр сыһыаннаах киһи баҕар билбэккэ буолуо эдьиийбит Аргылаана Михайловна Макарова культура эйгэтигэр уонча сыл үлэлээн турар даҕаны эдьиийбитин бүгүн көрсөбүт ытыс дохсун тыаһынан эсэ билиһиннэрэ буоллаххытына маннык харгы буоллаҕына туга тылыыр НЛ диэн правильное питание продукциятын ону харгылааныттан хайыаххытын сөп кэлэҥҥит ылыаххыт сетевой менеджер ону киниттэн кэлэҥҥит ылыаххытын сөп ди сөп манна буллаҕына бу туга таххан кэллэ бу инстаграма манна бу бу вконтакте сылдьар манна бу бу буоллаҕына бу тугун тахан кэллэ одноклассники э одноклассники диэн ол маны хотон ВКонтакте бар ВКонтакте бу бу турар чэ онон биэриибитин аҕалыахпыт иннинэ оонньуу тутулун билиһиннэриэм. Дьэ маннык, манна эһэтте вопрос сытар. Бу буоллаҕына культура эйгэтигэр сыһыаннаах вопростар. Маны үрдээҕи диэн боростуойду билэргит буолуо диэммин эрэнэбит. Оттон эһиги билэҕит, оттон эһиги табаарыстаргыт, бу төлөпүөҥҥүтүгэр баар табаарыстаргыт билэллэр дуу, билбэттэр дуу диэн билигин биһиги ону билиэхпит. Маннык 60 секундалааххыт. 60 секунда иһигэр биһиги холобур маҥнайгы боппуруоһу ыллыбыт. 60 секунда иһигэр эрийэҕит, ылла, бириэмэ барда, сыһа эппиэттээтэ 10 секунда көҕүрээтэ. Онно ол же боппуруоһун иккис киһиэхэ эрийэбит. Сыһа эппиэттээтэ 10 мүнүүтэ көҕүрээтэ. Эһиги буоллаҕына билэр буоллаххытына сүрдээх үөрүүлээх билэр буоллахха. Ол гынан баран оонньуур быраабылата оннук хайаан даҕаны бу эһиги докторгыт контактыгар бар дьоҥҥут сэргэҕит билиэ наада. Өйдөнөр? Өйдөнөр. Тера маҥнайгы вопроска киирэбит. Чэ, ким тардарый маҥнайгы вопроһу? Чэ, Дьара маҥнайгын ылла. Дьара улахан оҕустук доргуччу аахтыбыт. Култуура үлэһиттэрин күнэ. Дьэ, культура үлэһиттэрин күнэ билэрбит курдук хас дьыаланы Кулун тутар 25 Бу бүгүн бүгүн кулун тутар 25 күнүгэр бүгүн культура үлэһиттэрин күнэ. Дьону эһи табаарыстаргыт төһө билэллэр эбитий? Подсказка ин диэн бэриллибэт. Эп 6 күн иһигэр. Чэ, бастаан кимиэхэ диэбитий? Чэ, харгы эн телефон. Аа, мин туту. Эп харгы телефонун ок блогер телефона диэх курдук олох улахана эн үрдээх камерата да эчи элбэҕэ эбэт тыалы түөрт камералаах. Так, дьара ым букуҕа сылдьабыт. Маргарита Спиридоновна билэрэ буолуо да? Билбэтэ буолуо да? Билэрэ буолуо. То билэрэ буолуо гынан баран баа биги культура культура сгэнна хоос. А киһиэхэ билэрэ буолуо. Билэрэ буолуо диэн сөп. Лида чүччэ тумнан ыстырда. Культура күнэ бэбиэгил буолары. Хаан буолуо диэн аабы. Ото бохтумнаах испит. Э, ол тумнаах испит. Ото ото сетевой маркетинг үлэлии дьэгин умна бээ булла. Те. Тера Мила Березкина. О. То бар кимнән билер булды. Охта. Михаил Скрябин, биһиги поэппыт. Билер булды да. Так, дальше бара не Муси Ефимова бар. Муси Ефимова. Билere буолла. Билere буолла. Эрийэбит да. Александр, Александра Васильевна. Билэрэ буолуо да. Аты музыкальный үлэлиир кыыс билэрэ буолуо. Чэ, эрийиэххэ. Хас симканан эрийэбин? Биир сим. Сөп, хорошо. Хаста да хара булу диэн Так, чэрэ, билин ылла да бириэмэ барар. Алло, Муся, привет! ВКонтакте олоробун. ВКонтакте олоробун. Контактар диye. Контактар, то есть. Дьэрэ, культура үлэһиттэрин күнэ хаһыс чыһыланы? Ханнык ый? Төрдөн 5 секунда хаалла. Вот, спасибо, молодец, спасибо. Кулун тутар сүбэ биһигэр. Культура үлэһиттэрин күнэ кулун тутар сүбэ биһигэр диэн муся эппиэттээтэ. Муся эппиэттээтэ. Ити буолла. Ылаҕыт, ол эппиэккит саамай сөп. Ытыс Муся Олин олох билэрэ буолла билэрэ буолла дии санаабытым. Чара, иккис вопроска киирэбит. Чара хардыы. Ааҕара. Степана Пахина культурано спорт эстэпиэтэтэ бэстибээл быйыл 2022 сылга хаһыс төгүлүн ыытыллыахтааҕый? Ыытыллары. Бэ былырыын хас этэ? Дьэ, билбэтим былырыын хасыһы. Гынан баран оттон хас эрэ сыллааҕыта хас эрэ сыллааҕыта 63 төгүлүн ыытыллыбыта. Хас эрэ сыллааҕыта. Юбилей буолбата. Ол иннинээҕи сылга былырыын хүрбэ биир сылла. Хүрбэ сыллаахха Быйыл хаһыс төгүлүнчэ ыытыллыахтаах. Быйыл эмиэ иһин Алтон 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 ситэй Мангаан арыйан биэр мин хайы. Билин көрдүөхпүт. Александра Васильевна телефонна книжкатын көрүөхпүт. Ол онно Миэхэ барта юбилей да юбилей, барта юбилейный дата. Былырыын хасыга буолбут этэ. Былырыын эмиэ иһин Ээ, былырыын хас этэй? Эй. Так, вчера Аида Иванова Туймаада. Кто? Владимировна Тыйтык. Ханын Владимировна? Александра Владимировна. Александра Владимировна. Александра Владимировнаҕа хас онньу айа диэбит. Ола хаамай хаамай тоқ Оттон аны киниэхэ туох эрэ диэн хайаарыҥ ээ, прииста олохтоорун. Александра кимэ буойдер Дьэрэ Александра музыкальныйдары бүгүн уостайынан хайаан эрэбит. Бүгүн үлэлэтимээри гынныбыт түгүлэри. Гензелге эрийэбит Катя Катя. Уже бүттэ эрийдибит. Дьэрэ Александро, привет. А, привет. Да бу контактар диэн оонньууга олоробут. А, Ону привет. Сэ, аны буоллаҕына били культура эстафетата быйыл хаһыс төгүлүн ытыллыахтаах этэй диэн. Ытыллыахтааҕый. Ытыллыахтааҕый. Бэстибээл быйыл хаһыс сылын Хаһыс ыытыллар? сылын ытыллыахтаах ыытылларый? Былырыын хаһыс төгүлүн этэй? 30 секунда хаалла. Мамочки. 25 25 секунда хаалла. Былырыын хаһыс сыл этэй? 20 секунда хаалла. А? 16-та. 66 аха эбит эһэ. Э. 10 секунда хаалла. Тера Александра Владимировна окончательный ответ. 66. Ага, сөп, Тера. Быйыл Хайдар юбилейный курдук өйдүүбүнэ. Былырын хас этэ дигини чоҕуна? 65 диир. Былырын Ол иннинээҕи алтон 5 этэ да. 5 этэ. Былырыын 66 диэтэ быһылаахпыт дэтэ Александра. 66 диэтэ да? Аҥаарча быйыл 67. Быйыл күһүн буолар фестивальбыт. Онтон күһүн буолар, онтон хаҥа дьыллыыбыт, онтон эмиэ фестиваль Ээ, биһи былырыын баара уоҕа үс миэстэни ылбыппыт сөп. Аны биһи буоллаана ол иннинээҕигэ алтон сэттиһин ытыллыахтаах Чатын Александра Владимировна быйыл 66 төгүлүн ыытыллар диэтэ дии. Ити буоллаҕына саамай саамай сөп 66 төгүлүн ыытыллар быйыл. Күндү табаарыстарынан буккуллуман. Конечно, киһи буккуллар. 65 ту, Төһөнө 66 ту. толкуйдуугун да, ачана буккуллаҕын. Аны ол быыгар ба быйыл саам хас буолла Олох барыта да буккуур диэбит. Дьэбилэй да дьэбилэй. Икки бобуруоһа эппиэттээтиит, бириэмэҕэ 60 секунда бар, оны эҕэрдэ эҕэрдэлиибит. Оло, оло бэкке иһэ. Контактарбыт Аны буоллаҕына маннык, холобур, башы полностью барыкка те. Бириэмэбит Алтон чүгүнү хүдэрбэккэ барыкка те супер приз ыла. Алтон буоллаҕына маннык кырата хайыакка те холобур 5 секунда 4 секунда хаалды де. Отон на место супер приз. Хайдах тыгынытты супер приз имел. В любом случае приз бараса. Тәрә үһүс вопроска киребит. Тәрә. Амин ағы. Биир дойдулаахпыт, биир дойдулаахпыт. Саҥа суурун культуратын үтүөлээх үлэһитэ Аркадий Михайлович Новиков бастаан баһылаабыт идэтэ. Аркадий Михайлович Новиков. Не билэбит. Айдом тохто. Харды билэр эбит туохта хайыкка. Бастакы артыыс. Иккис режиссер. Үһүс учуутал. Оны төрдүс баспытаатал. Билэр эбит Чара харгы телефонтан эрийэххэ эһэ харгы буолла манна ок тэһэтто хетта пароль бөҕөтө эбит э пароль Так, чара мен билим маннык кынабын хеп онно ол же контакт хараза эрийбит. О, О, оннук. Дьиэм кыырда. Дьиэм кыырда. Бэлэмҥит? Иккиде оннук гына онно тохтодуом онно тарбаам кимиэ тохтур да Ян Аркадьевич кене барды конечно. Эх, ок, кэбис Раз, два, оп. Яна Яковлева. Не. Хохта. Тусина. Чаны юха кайым, ha? Хоп. Полиция. Полиция. Хайа полицияны? Олохтоох полиция. Ча маны көрдүөххэ. Так, Надя Чугунова. Биллэрэ буолла. Соседка да буолла. Соседтара буолла. Настя Романова арыйыахха. Настя Романова билин туохха сылдьар. Администрация эримээрин диэбит. Так, Николай Витальевич. Николай Алексеевич. Балла. Так, Оконешников Николай. Оконешник Коля билэрэ буолла. Кимиэхэ риэхэй? Кимиэхэ? Основа выкройки риэбит Выкройка основа давары. Онно риэк. Осипова бу хардаана да. Кини билэрэ буолла. Риэ диэбит да. Анна Хулукка уаҕа риэхэй. Анна Хулук. Анна Хулук тоҕо миэхэ охтээҥэри. Тохтоо бу телефону тутан олоробун. Бу телефон тутан иһиэхтаахпын Манна хайааман эһи манна быраабыланы иһин кэһэмэн эрэ быраабыла иһин кэспиттэргэ манна Так, дальше бардыбыт. Саҥас Дуня. Саҥас Дуня. Саҥас Басса. Саҥас Басса билэрэ буолуо. Саке. Саке хо. Саке диэн киһи да. Ду эбитер, ду эбитер саке оҥорор киһи да. Саке диэн быраатым. Э, саке диэн быраатым диэ. Мин эссе саке саке хөблүү буолбут диилин Да, Евдокия Холмогорова нөмер бар да. Михариyak. Евдокия Холмогорова. Кини билэр ол. Ким диэн дери Евдокия? Евдокия Холмогорова. Билэр ини? Бэтэ Так, Ев... А, ити хоп сабарыйык. Уже Евдокия Холмогорова диэтигит, а то Евдокия Холмогорова дебит. Чара, уже, чара, мен тутан туру. Евдокия Холмогорова, чара. Настар. Ыҥырда. Тара, маннык табы хаҥардахай хабарлыылар Привет. Евдокия Драба, контактарга олоробун. Аны вопроска петтэ. Аркадий Михайлович Новиков бастаан баһылаабыт идэтэ ханныгый? Артыыс, режиссер, учуутал, баспытаатал. Учуутал. Молодец. Молодец. Спасибо. О, Махтал. Сөп. Евдокия махтал. Евдокия Никитина эйиэхэ итиистиҥ барҕа махтал итаа уурам истин. Оксыга олорон буола бэйэтэ даҕаны. Дьонон учуутал диэн ити самый сөп, конечно же, самый сөп. Учуутал идэтин баһылаан бастаан ол оннук үлэлээн. Саҕалаабыта. Аха. Чара бүгүҥҥү биэрибит спонсорын билиһиннэриэм. Бүгүҥҥү биэрибит спонсорынан буолар биһиги культура дьиэтэ үлэһиттэрэ сүрдээх үчүгэй бириис туруорбуттар эбит. Бүдаани бэйэм соһуйдум. Наачы бириис туруорбуттар, ол бириис кэллин. Ух, тоҕо көстүбэт. Анараны баабы киллэриэхтэрэ билигин. Аны хайыахпыт. Улахана бэт буоллаах, ол деген онно сытар. Кыайын дьэ барабыт туһу. Дьэ. Үрдээх үчүгэй бириис. Оны ол бирииһиттэн биэриэхпит өтө бүтэһигэр. Онон бүгүҥҥү биэриибит спонсордара буоллубут биһиги. Чэрэ, төрдүс вопроска киирэбит. Маны таттыр, маны ыллы. Так, биһиги нэһилиэкпитигэр олорор уран тарбахтаах норуот маастардара дьиэ кэргэн кимнээҕий? Диэн. Дьиэ кэргэннэр. Дьиэ кэргэн. Портнягиннар. Дьиэ кэргэн. Дьиэ кэргэн. Портнягин. Артемьевтар. Артемьевтар. Таамай бастакынан Портнягиннар, Артемьевтар. Биир дьиэ кэргэн. Биир дьиэ кэргэн. Портнягинтар буолбаттар боо. Артемьевтар. Э, Артемьевтар эбит. Ким кинилэр маастардар. Сөп, сөп. Александра. Александра уже ребекки. Александраҕа уже ребекки. Ага, биир киһиэхэ биирдэ эрийэбит. Онон чара Александра телефонуттан эрийиэххэ. Бүгүн Александраттан онтер Колосова Лияҕа. Колосова Лияҕа хатаан эрийбэппит. Тоҕо диэтэр кини буоллаҕына Портнягиттарга эрийиэххэ. Портнягиттарга. Александра Викторовна. Оннук эрийбэт буолла. Афанасий Зыков эрийиэххэ бу оруобуна таҕыста Афанасий Зыков диэн. Билэр уола билэр уола кини. Билэр, билэр. Вопросты буду чэпчэки. Саргылаанаҕа ыйыахха. Чэпчэки вопростары оҥорор Саргылаана Кентемна. Иванова Саргылаана арыйыахха. Иванова Саргылаана арыйыахха чэ. Оттон эмиэ кини, конечно же, билэр. Вот сайынын вопростар будун олох хайыахха наада эбит. Ханна бар? Бу кэлэ МТС. Бу кэлэ. Үчүгэй олох вопростар олох хайааман. Наһаа вопростар оҥороҕут. Ыарахан вопрос. Бити билбэт дьоҥҥо ыарахан Да, да, Билэр дьоҥҥо Биһи сыһыаннаах эрэ диэн ыйытар буоллахпыт. Контакпытыгар баар дьоннор. Контакты бар, оттон ылыан наада көп алла. Саргыланов, привет. Привет. Да, мин контактар диэн оонньууга олоробут биһиги. Аны маннык вопрос кэппиттэр эн билэр боҕо булуохтааххын. Биһиги нэһилиэкпитигэр олорор уран тарбахтаах норуот маастардара дьиэ кэргэн кимнээҕий биһиги нэһилиэкпит. Иккиэн норуот маастардара диэн курдук. Дьиэ кэргэн да. Дьиэ кэргэн. 30 секунда хаалла. Биһиэхэ бааллар. Олороллор. Эн бииргэ үлэлии сылдьаҕын. 5 секунда хаалла. 5. Оох, өссө, өссө атынныы этин. Те, сүүрбэ секунда хаалла. Өссө, өссө. Олор буолбатах, олор биирдэрэ. Молодец. Спасибо. Артемьевтар, аха. Инни диэҥҥинэн дьоно олох ыксатаа биһэҕин. Отурут бэ уллай. Кини ону эрэ кэтэспэтэх буолла. Туохха туохха риддэҕэ диэн бутан ол сүбэ күндэ хаалла, 10 секунда хаалла. Ой, привет, кэлүөттэ айаннык саппыккар олох даҕаны. Кыдьык Артемьевтар дьиэ кэргэн уран маастардаах, уран тарбахтаах норуот маастардара сирэҕэрдиэххэйин. Онно кинилэри эһигини бу Александра Владимировнаны уонна кими Гаврил Петровиһы бүгүҥҥү культура үлэһитин күнүнэ ата культураҕа биир культура искусствоҕа сыһыаннаах дьоҥҥо буоларга быһыытынан эһигини ититик истиҥник аҕардалыыбыт. Культура элбэх очко хааллахтара. Конечно, полный булла. Тера үс вопрос хаалла. Алтон чүгүйдэн өссө даҕаны баар. Ол онуруктаахайдаргыт. Контактаргыт ол үчүгэйдэр эбит. Эттэ. Ону бу контактар диэн передачаны бастаан айарбытыгар ити коронавирус иһин баар эрдэҕинэ хайаатахпыт дьону. Контактар диэни хайдара коронавируснай контактар буолаах диэн дьоно кутанан кэлбэттэр этэ. Онтон уже билэн бараннар отонон кэлэн буолбуттар. Чара бэһис вопроска киирэбит. Харга. Дьаҥхаады нэһилиэгэр култуура киинин дьиэтэ хас сыллаахха тутуллубутай? Это ответ. Чөбата бомбуллан турар булаахты да. Аннара били мас дьиэ бар кэтэстэн итини кытта тэҥҥэ тутуллубут. Эттон эттон алта дьиэ ол эттон алта диэн ол дьиэ. Эттон төрт дьиэ. Эттон төрт дьиэ. Мас дьиэ эттон төрт дьиэ буллан турар буллан турар. Эттон алта диэн булахта. Охо. Баран көрөр. Тахан көрөххө. Мен чугас олорум. Билин баар да олоруга. Баар эбитэ. Мин билин кэлэн иһэн көрдүм ээ. Дьиэм таһынан баран иһэн кэлэн иһэн көрөөччүбүн, маннык маһынан туохтанан аҕай. Эттон тиэттин буолаата. Баар түспүтүм ол Чара. На көрөөччүбүн ээ. Тэбилиин маннык харгы. Кыратык ыарырҕатар буллахпыт диэбит. Дьоммут, конечно, культура быһа иһэбит дьону диэххэ наада һэ. Онутун культура өттүнэн ырыты билэллэр эбит, ону билин харгы буоллаҕына контагыр ылан баран маннык гына онда ким да буоллун ылан эрийэбит. Эй, тоҕо? О, кулук тиэсэ ким Чэ, оннук гыныахха. Бурован көрүөххэ билин баар кимнээҕэр, кимнээҕэр билэр кии баар түбүйэ. Аабы куһаа таххыахха. Эбу кэллибит, аабы куһаа буйда бу аас. Биирдэ ону кыным онна Чэ, бэйэтэ тохтоотун. Наһамы бүтэһик тура киһи хайыттар. Раз, два, три. Клара Васильевна. Дьэрэ. Раз, два, три. Дьэрэ билигин истиэхпит. Миник гыныр, миник гыны хавар эбит. Қазір вопроска. Аныскы выпусканы Маны кан баран ким да болдун баттаами. Дьэрэ, алтуон күндүлээхпит. Да. Клара Васильевна, здорово. Здорово. Контактор оонньуугаларобут. А, ол кулууп дьиэтэ хас сыллаахха тутуллубутай? Кулууп дьиэтэ, урукку кулууппут дьиэтэ хас сыллаахха тутуллубутай? Төрдүн 5 секунда хаалла. Ага. Да, да, да. Во-во. Точно не могу сказать. Чэчэппит сылгын этэрэ Клара Васильевна. Өккөттүн. Это Спасибо. Наһаа чэпчэки вопрос. Самый чэбэ, тот день сылааҕын удуллубута. Эттэ. Тера, икки вопрос хаалла. Эп, күндү табаарыстар. Тера, предпоследний вопрос, алтыс вопрос. Аха. Улуу Лена уйгу быйаҥ хочолорун уҥуордаан, бу Төхтүртэн Дьокуускайга дьол кустугун түһэрдибит. Ким ырыатай диэн. Тамерлан Романович Иванов. Александра контактын көрүөххэ. Тэби билин инник гынабыт. Билин эмиэ инник гынабыт. Ыарырҕатабыт. Тоҕо да? Оттон Тоҕо да? Ол оннук гынабыт. Александр Васильевич. Чэрэ, абуға турардыбыт. Онно ламын тардами маны бүтэһик ким таққыбыт ол киһини ламын барда. Чэрэ, раз, Билэр киһи тахсар. два, три. Билэр киһи тахсар. Василий Гоголев. Билбэт. Василий Егорович диэн. Ким его? Василий Егорович специалист. А, ким его? Чэ билдэ кытта. Бу уже хамында. Василий Егорович ким? А? Ээ, ол билбэт. Былы былы нелер Билдэ маннык кытта. А, буоллун, эрийэххэ. Э, о, Эрийэбит, эрийэбит. Гоголевтери. Суох, бу маннык Василий Гоголев хабыты. маннык маннык турар это маннык. Аллараа турар киһи диэн. Онно маннык Валя Випсова хари. Суох, суох. Василий Егорович специалист кэрийэбит. Э, билбэт. Билбэт Билэр, билэр. Ол аспыта бытта, үҥкүлэспитэ иһин бытта дии. Үҥкүлэспэтэ кини. Ким үҥкүлэспитэ диэбит Леня үҥкүлэспитэ. Леня, Леня, Леня кыралар була хайа Туохха да кыттыспатаҕа бу. Тэчобу Василий Егорович специалист анныгар бар киһиэхэ диэбит. Көрөлүк бүта ким бар инди? Кими? Василий диир. Пока мамма братым. Барын дип. Билбэтэ буолуо. Ага, бу билбэт билбэт. Отчут да дальше Василий Максимов. Эти мне билбэт. Тугу Э, бу Василий Павлов Джона. билбэт. Тугу Э, бу Василий Максимов чам ханнык маннааҕы Василий. Билбэт билбэт. Так. Э, Сопрано Василий. Сопронов Василий, хотя кыдьыктааны бу тахан кэллэ. Вася Сопронов. Дьара Василий Васильевич Сопроновка эриэннэрибит. Билэр Билиэхтээх. Маны маны турдум манны. Эн куоласкын истиэҕэ. Дьара маны матыыбын эппэккин хоһоон курдук аһаҕанна. Матыыбын эттин даҕаны хараады таайа. Ыарырҕатта биһиэхэ условиятын. Ыарырҕаттым. Ото билэллэр, ынырыктын билэҕит тутта. Бэйэҕит да билэҕит, контактаргыт даҕаны ынырыктар олох. Топа куоһурдаргытынан барытынан бардыгыт. Алла. Вача, привет. Көрө, бу биһи контактар аанньугалара бу ким хаҥарар? Мүнүүтэ батта кытар. Вася! Иһиллэр да? Ханна күрэхтэһиигэ сылдьар буолла. Күрэхтэһиигэ. Күрэхтэһиигэ сылдьар буолла. Оттон ини буоллаҕына сыһыап итэбэ курдук ааҕар буоллахпыт дии. Сыһыап итэбэ курдук ааҕар буоллахпыт дии. Контактка эрийдэ да бүттэ диэн тема. Мохначевская Розалия. Атын ити уже сыһыап итэбэ курдук буолла бу. Бу манар газета Огы киинэ. Кымбаарыгын да Условияҕа биһиэхэ эппэтэхтэрэ, контактка эрийдин да бүттүн диэн. Ити сыһыап итэбэ буолла. Уважительная причина кини күрэхтэһиигэ А, сөп, сөп. Алта секундалар ба. Оло манна оло тутан оло сиэри сиэстилэр. Тохто жаһаҥаттан хайым. Билин мантан дальше баттаатым. Чөһө. Билин онно кэлбит киһиэхэ. Аха, тохто. Били онно кэлбит киһиэхэ сразу диэбит. Ким да буоллун, олон баттаабыт. Ион, Ион балык диэн. Пока эти билбэт. Хоту дойду. Хоту дойду да. Балык, балык. Бэйэм да билбэт киһи. Балык поставка. Бу дойдуну да билбэт киһи. Онно хайда балык балык Инникентий Эдуардович бар. Это киниэхэ рейхай. Ион балык диэн үрдүгэр Инникентий Эдуардович. Чэ. Канан баран тио кини. Инникентий Эдуардович кэрийдибит. Инникентий Эдуардович кэрийдибит. Дьэ билин истиэхпит. Николай Эдуардович көрөлөр булука яха дистиҥ эҕэрдэ. Эдуардович! Дорообо! Бу Төхтүртэн Александровын. Алло. Көрө бу биһи контактар диэн оонньууга олоробут, онно баһаалыста көмөлөс эрэ. Эйин билэрэ буолуо диэммит эрийдибит. Улуу Лена уйгу быйан хочолорун уҥуордаан, бу Төхтүртэн Дьокуускайга дьол кустугун түһэрдиҥ. Түһэрдибит диэн, һэ? Бу ким ырыатай? Төхтүр туһунан ырыа. 25 секунда хаалла, Николай Эдуардович. Ага, спасибо. Махтал. Баҕа Эдуардович. Билэ бэ конечно. Это самый шаг, конечно же, Табырлав Романович Иванов. Ытыстыга. Наһаа чэпчэки вопростары оҥорор эппит, аныскы олох саамы ыарахаттары оҥорор эппит. Чара Атын билбэт дьоҥҥо ыарахан буоллаҕа. Ыарахан, конечно. Оттон эһиги культура окуулаларыттан билэр бэйэ буоллаххытына контактаргыт даҕаны ынырыктар эбэ. Тэрэ бүтэһик вопроска киирэбит. Хаамы ыарахан вопрос. Оннук түбэстэ. Тэрэ Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистара диэн саҥа кинигэ таххыбыта. Аны Дьаҥхаадыттан хас баянист киирбитэй? Ото бу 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 Билигин баар эрэ дьоннор киирбиттэрэ ду. Да билбэтим. Хайдах этей да? Билбэтим. Бу хаһан таххыбыт кинигитей? Бу так Манна эбэстеп, манна эбэстеп киирбитэ чоккай. Э, бары киирбиттэр эбитэ. Владимир Васильевич бастакы очередь. Тамерлан Романович, Николай Афанасьев, Алексей Эбестеп детим да? Алексей Эбестеп. Даже ким кытта киирбитэ. Владимир Несторович эмиэ киирбитэ. Бес буолла. Уонна ким киирбитэ. Зыков Константин Игнатьевич эмиэ киирбитэ. Уонна ким эмиэ киирбитэ. Мин хаҥас истэбин. Били учуутал баар этэ батта. Физкультура хэмэн хэмэн ким этэ? Оҕонньор оттон били сүүрүгэ дьарыктыыр. Николай Иванович. Аха, Егоров. Аха. Итини киирбитэ буоллах. Николай Иванович баянныыр этэ. Баянныыр. Баянныыр үһү, то есть. Аты ситимнээх музыкальный школаҕа олорор эмиэ. Бу батыыр да кинигэ. Кинигэни көрдөрөр. Афанасий Петров эмиэ да. Аа. Анна Лилия дьыбыта. Кимер олор. Лилия дьыбыта дии. Кини местный был. Кынан баран биһи кинини туох көрдүбүн өйдөөбөппүн. Биһи бу туох кинигэ дьоно үлэлэспитэ. Ол ким Нестроевыгын ыппытын чокко өйдүүбүн. Ол Петровы төлөбүт ахтыта. Чара, чара харгы телефона киирэр. Оо, мин телефоҥҥа киирбэппин. Билэр киһи. Хас дьиэн дуу? Хас баянист киирбитэ ити. Бу Дьархаады нэһилиэгиттэн хас баянист киирбитэ. Те хас Хэттэ хэттэ ааттын. Аха, все. Эн хас тигини? Мен була хаҥа билле. Аты театрытыгар хөбүлэһэбин. Хэттэ. Зыков точно киирбитэ. Нестороев точно киирбитэ. Владимир Васильевич бастакынан киирбитэ. Тамерлан Иванович бастакынан киирбитэ. Николай Афанасьев бастакынан киирбитэ. Ага, так. Эверста бастакынан киирбитэ. Нестроев киирбитэ. Зыков Константин киирбитэ чоккай. Уонна, по-моему, ким эмиэ киирбитэ баалаах. Ол Егоров. Николай, ким диэбит? Николай Иванович. Николай Иванович. Уонна өссө... Кыри кыстараҕыт. Ээ, да. Николай Иванович киирбит аҕа. Оччоҕуна? Соһуйабын дьэ. Оччо кинигэ киирбэтэх буоллаҕына... Петров буолла. Петров Афанасий да. Афанасий Петров. Манна үлэлиһиччибиттара, онно били нюча кэлиибитэ да онно до нас үлэлиһиччибит үчү. Чара, эрийэххэ. Чэ, хэттэ киһи. Хэттэ дии. Эһэ билэҕин? Эһэ билэҕин. Эһэ билэҕин? Ох, эбилэспэти. Хорошо. Ол аты... Алта киһи. Аҕыс киһи да. Э, билбэтим. Баар хэттэ буолу. Аҕыс киһи. Баар алта буолу. Терра. Эрийэххэ. Аты Николай Семенович мен соҕуйабын. Николай Семенович урут оонньуур этэ диэбиттэр ичи. Только мын кинигэ киттен өйдөөбөт. Клим Федоров Корея деп баар билери ол. Клим Федоров диэн баар. Э, баан туган ата хитте. Э, аны телефона хачты бите алыя. Зарубеж эддаха. Кene олох кэлэр хата. Клара Иванова Крым. Эти мне олох билбэт чөчөм это просто Крымҥа баран баран хайыдам диэмэн Быйыл кэлбитин бу кинигэ. Сөп, сөп. Коля Теми. Пахы корова. Коля Гоняров. Билбэт. Коля Холмогоров. Билбэт. Так. Культура ким бар диннессе. Күтүөт Музаффар. Билбэт. Лена Бурнашова диспетчер. Ага. Так. Эй, бет Лена Ялланова. Билбэт. Так. Билэрэ ду. Билбэт ду. Леонид юрист. Билбэт. Билбэтэ буолла. Леонид. Так. Бэйэм кулалары. Лия Колосоваҕа эрийбэппит. Лена Митрофановаҕа эрийбэппит. Лина Чичахова билэрэ буолуо. Так, Люба Бурнашова. Так, ким номер кирбет Октавия. Людмила Куркутова. Билбэт. Э, Чап, өссө эми ону кыраами. Валентиновна маннык тарбаҕар ахтарана баар билэ ыксаттахпытына эмиэ тобуккуллар бо. Мария Романовна. Э, дьэ. Дьэ, Мария Романовна. Мария Романовна Дьэ, Мария Романовнаҕа диэбит. Мария Романовна эмиэ Только кини аммаҕа сылдьар диэбиттэрэ. Кэлбитэ баар. Э, кэлбитэ. Культура кириэр эмиэ бэйэтин видео кылаатын киллэрбит биһиги диибит буолар. Сэрэ 60 билилээх. Ылбатаҕына 30 күндү көҕүр. Аны бүтэһик вопрос. Бүтэһик вопрос. Да. Татьяна Петровна Ариевна. Бу звонок уже оҥордум. Аны ылбатаҕына. От ылбатаҕына. Ага, ылбата. Чэ кимиэхэ арий? Татьяна Петровна арий. Татьяна Петровнаҕа кини билэрэ буолуо. Кини билэрэ. Оны ааттатылыыра да буолуо. Ким-ким киирбитин. Оттон миэ манна бу хара черниилэнэн хоруллар да ким-ким киирбитэ барыта баар манна. Ону оонньуу бүттэҕинэ көрөөрүн. Аны кимим наукатын көрөөрүн. Ким эрэ дьэ оҥоннугут. Это? Ага. Биир киһи тиийбэт. Биир эрэ буолбатах буоллаҕыз. Чөрбөх киһи этэ. Дьэ. Хаска үөрөт. Сторис. Сторис да. Контакте сторис да. Контакте мен сторис таары булбута. Контакте. Э, контактар оонньуулар Чара. Бэр манна бу маннык блогерскай деятельность киин кыра тохтоо түһүнэрэ кыра. Петровна баар дуу. Бу таккыбыта да быйыл. Такка. Бу таккыбыт буоллаҕына манна хас кинигэ биэрбиттэр баар кинигэ биэрбиттэр. Бу кинигэҕэ биһи үлэлэспиппит эдьиҥинэн даҕаны бит. Чуолкай он не строев. Ити өйдүүрдэпин этитэлээтим дии. Ким баарый? Декими кимер омдакка кимер эдэ. Кимнээҕэр омуннун. Баянист баар үһү өссө. Бар бэлла. Так, Татьяна Петровна талбат эбит. Бу дьэ, Петровна билэр буолуохтаах. Ото ылбат. Ото киһи булан ылбат буолар. Туран ырыа булла дьэ. Ох, бу туран эрэ буола. О, бу чугаһаата булла диэттэ. Дьэ. Ылбат. Дьэ, билин мин мин анаабыт киһибэр эрийэбин. Сэ. Тахта, өссө биир киһини хайыппатахтара. Ким барар киһиэхэ? Ари музыкант. Бензе. Эй, Катя. Катя. Алексей Верстов диэн таха кэллим. Ээ, Верстовка давай. Бэйди билэр бөҕө кини кинини тутар дьарыл. Да. Алексей Николаевич, маны көрө олорор буоллахха, оп, кэпсэтэ олорор. Кэпсэтэ олорор. Ата эрийдэҕинэ зачет кэпсэтиэххитин сөп. Кини эрийдэҕинэ. Так. Алик Вензель новый. Билэр уол. Билэр. Эрийэ диэххэ. Времена буолуо да. Бу тут кровать иһиллэр Камера звуга иһиллэр да иһиллибэт. Ага. Алло. Альберт Николаевич, привет. Привет. Дойдугуттан эҕэрдэ. Да, мин бу контакты диэн оонньууга олоробун. Онно буоллаҕына эйиэхэ маннык биир вопроска көмөлөс эрэ. Төрдүн 5 секунда хаалла. Төрдүн 5 секунда хаалбыт. Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистара диэн кинигэ таххыбыта үһү. Бу Дьаҥхаады баянистара. Онно хас киһи киирбитэй? Хас баянист? Хас баянист ол кинигэҕэ киирбитэй? Аҕаҥ көрө тарбаххынан. Афанасьев, Сөп. Тамерлан, Хэп. Кузьмин, Хэп. уонна ким Володя Алекстроев, Сөп. буолуо, Элистап буолуо, Маладьыас. уонна да ким бары, Зыков Костя баар. Маладьыас, сөп, аха. Алта, алта да этте киһи буолуохтар. Этте, аны биир киһити этэр биир ким баары? Уон секунда хаалла. Ой, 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 уонна ким баары? Бес. Точно такая бывает. Дьэ сыыпырата эт хас Хэттэ диэ. Этте, этте. Сет. Сэттэ диэтэ Сэттэ диэ диэн кэрэттэ диэтэ ити сыыһа эппиэт буолар хомойуох иһин эһиги уон секунда көҕүрээтэ биэс секунда хааллы Бэйэтэ сыыһа бары Киһиэхэ Ким эрэ муннун дии олороҕун бытта. Ото тоҕо да этти диэн, маған этти диэн аабыкка ким эрэ муннун диэн. Өссө умнубуппут аҕыс тоҕус да буолуо диэ. Кэрэ. Оччо элбэх киһини умуннубут что ли? Икки киһини умуннум да. Бэ билбэтим. Икки эбитэ дуу, үс эбитэ дуу. Тыба этте ол. Көрүөхпүт. Сэттэ диэн сыһа диэн буолла. Ээ, сыһа диэн буолбут. Ол когда буккулла даар. Этиме этиме. Бар тоҕус да буолу. Бар аҕыс буолу. Ээ, сөбө пиэкэ дылы барабыттан. Бара тура буллаппыт. Бата хардыдыттан эрий. Кимиэхэ? Э, Чэ, аны Катяҕа Бэйэхтэн эриэнэҕин да? Катяҕа Ага. Катяҕа эрийбитэ. Катяҕа эрий. Бензинлere атаакалыыбыт. Бензинлere атаакалыыбыт. Ээ, бэстэпкэ сөдүйэбит да, кэпсэтэн бүттэ буолду. Кини кинигэни тулаахтар. Чэ, Чэ, эбиртепке эрий. Биэһин секүндэлээх. Биэһин секүндэлээх. Түгэ устухаҥалар. Ынырга хайа. Дойдубуттан эҕэрдэ, ийэхэр итии дии олордун дии билимэн барытын. Ээ да? Түптүргэн ыйытыахтаар. Оо, бак кэпсэтэр уол буол. Кэпсэтэр уол буолла. Кэри. Анны Горонова, Павловская. Ээ, кини үлэспитэ, давай Аннаҕа эрий. Эрий. Тоҕо кэлбэтэҕэ Кини кэлиэхтээх буолла дии. Кэлиэхтээх. Чэрэ, 5 секунд 50 секунд. Оп! Ок, эрийдэ. Алексей Чэрэ, зачетка 5 секунд Барда. Здраво. Здорово. Алексей. Здорово, бу контакты оонньууга олоробун. Онно баһаасты көмөлөс эрээн бу кинигэҕэ киирбитин дьиҥ. Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистара диэн кинигэҕэ Дьаҥхаадыттан хас киһи, хас баянист киирбитэй? Кинигэтин тута олорор ини. 25 секунда хаалла Алексей Никонович. А? Бары, бары, бары. Ол кинигэни батаҕын да. Вот. Тамерлан бар. Аха. Икки, биир. Аха. Секретарь хас киһи? Ахсаанын эт, ахсаанын. Өссө атын өссө ким баар этэй? Аҕыс киһи да тоҕус киһи. А? Ата уон секунда өссө тылыга хатаатым отто Биэн секунда Александра ким эрэ диэтэ буола. Туора диэтэ. Өйдөөн истибэтибит. Кимиэхэ? Отон Ким киирдэҕэ дьэ Наталья? Наталья Наталья Дичковская бар, да. Эһэттэ. Татьяна Петровна. Татьяна Петровна рийдэчэ. Тере зачетка эмиэ. Төрдүн секундалаахтан уже. Кыта. Петровна! Дорабо! Олох аҕыйах сөкүүндэлээхпин бу оонньууга олоробун, аны иин билэрэ буолуо диэммин ыйытабын да, бу Мэҥэ Хаҥалас улууһун баянистара диэн кинигэҕэ Дьаҥхаадыттан хас баянист киирбитэй, баһаалыста ааҕа оҕус эрэ түргэнник. Сүүрбэ күндэ Ахсааннарын Афанасьев, Тамерлан, Кузьмин. 35, Өссө, 3, өссө, 2, 1. Татьяна Петровна, до свидания. Это тоҕо ити кимнээх киирбиттэр тоҕо сразу Отут секундэлээх хааллыт. Бити бар. 30 секунд осталось. Это биһи бэйбит эттэхпитинэр чоҥна. Кэнники эбэн бэйбит Наталья билиннэ. Алта киһигэ. Уонна ким Тарбаза диир. Ким диир? Тарбаза. Ким эрэ диэтэ? Истибэтин да. Отын кэпсэтим бу кэпсэби ки истибэтин да. Э? Чара. Махан кимиэхэ эрэ диэн испинде. Анны горумнаҕа. Анны горумна олус кэбилдэрэ бу. Раз Оксана. Эн кэпсэ Оксана түгэн. Чара. Анны горумна дорабо. Жагын. Оны дорабо оны сразу там вот контакт. Дорабо Оччо күндә. Чара анны горумна билин ылыга. Ди ханны мин. Раз, два, три. Алла. Бомбада. Ночью брали, оту сәресі да халалдыкта. Амылар хан вопрос болды, хата бидеге тиеге би бытта. А? Амылар хан бу. Мағын инде инде жана бу бары. Биир ыарахан хата баар. Барыта маннык вопрос буолуохтаах этэ. Многообразие. Оччону успейдаваттар буолуо. Эһиги мааҕын куоһурдаргытыгар барытыгар эрийэм истэххит чуже. Олорун бу киһим олорун бу бобуруһу билэллэр бу. Куоһурдаргыт. Ди. Чэ, элдэҕинэ зачет кэпсэтиэхпит. Чэ, токуйдуоха ким баары билиэн айла. Онно ол киһиэхэ эрийиэхпит. Ким баары? Маннык диэн, билин эрийэр киһи... Аны бұрын бата да. Кини били сыпарар этин надо дии. Чэ, хастан диэни? Хэттеттен хаска ылы? Тоҕуска ылы. Этте ду аҕыс тоҕус. Үс тупарыттан биири тал дии. Этте. Хэптээҕэр талаан истэ даҕаны. Бүтэ ол мен хал луин байынистара кинигэ да хаатта хат кики биле. Кини токуйдууларын биир бириэмэтэ биле. Этте. Кузьмина Эттэттэн тоҕуска ылы диэтин дии. Тэһэттэн тоҕуска ылы. Этте уже диэбэт. Аҕыс ту тоҕус ту дии. Өйдөөтүн? Кимиэхэ бар эди? Аҕыс ту тоҕус ту диэ. Инне диэ. Аҕыс ту тоҕус. Тоҕус эбит. Аҕыс ту тоҕус ту диэ. Сразу эрийэн бар. Үчүгдэх байнис барда. Этэ дуо. Билин дьэ эриччэ. Эри. Эридин да. Аҕыс ту тоҕус ту диэ. Тоҕус диэн ылар эбит. Бere вопрос Вопростан хайама аҕыс ту тоҕус ту диэ сразу. Вопрос ту. Вопрос. Дьоҥхады э Хаҥалас баянистарын туһунан кинигэ таххыбыта. Вопростадака дии буолаата. Онну ми билеме буолар эрэ. Катя Дорова, хас баянистаахпытый? Аҕыс ту тоҕус ту. Төхтүргэ хас баянист? Аҕыс ту тоҕус ту. Ой. Ты протеччэ, аҕыс ту тоҕус ту. Аҕыс тулу. Дьэ, Тиба. Чэ, аҕыс диэтэ дии. Ити самай хомуйуох сыыһа аҕыс буолбатах этэ. Аҕыс буолбатах. Тоҕус диэ. Дьэ билин аны эриэкэр этэҕин тоҕус да уон ду диигин. Тоҕус да уон ду диигин. Хайдах тоҕус диэ диэбэт буоллаа диэттэ. Тоҕус да уон ду диигин. Тоҕус диэ! Баҕар тоҕус буолбатах буолуо Александра Васильевна толкуйда үчүгэйдик. Эдэр оҕо баянистар эмиэ бааллар этэ. Да? Да. Киибитэ ол кинигэҕэ аата ааттаммыта. Үөрэммит да. Маны музыкальныйга үөрэммит да. Слепцов да. Да. Кини эмиэ баар Володя. Ийэтэ буолла ол кинигэни атласпыт да, ылбыт да. Так, Слепцов киирбит оччоҕуна, ча тоҕус уон буолар эбит. Уонна Ларионов Юра киирбэтэ да. Слепцов киирбитэ да музыкальныйтан. Наталья Гавриловнаны кытта онно Слепцов Володя үчүгэй баатыгы ахтыылара бааллар. Тоҕус эбит оччону яаллар. Тоҕус сүрэ диэтэ. Э. Хас диэтэ? Тугу истиэнэ? Тэбилин тоҕус да уон да дии. Ча кимиэхэ кимиэхэ баар эрийэххэ. Аны хайар баттара били. Тоҕус да уон. Биир эмэ подруга эрий онна. Тоҕус да уон дии этэр эмиэхэ дии. Сүүбэ күндэлээх. 20 секунд. Э хай эн эрийэ эбитэ. Александра Васильевна. Блин. Эмиэ кэпсэтэн киирэ. А, Андрей кэпсэтиэ. Сразу. Кимиэхэ эрийиэх? Бу Радаҕа эрийиэх. Ханна бара? Ханна бара? Лиза Плотникова эрийиэх. Варя Жеребцова эрийиэххэ. Лиза Плотникова эрийиэх. Варяҕа эрийиэххэ сөп. Кини билбэ. Сыппарын это бото тоҕус уон любой киһи буолар. Ленкаҕа эрийиэх. Ленка эрийиэх. Ленка. Ленка эрийиэх. Айлина. Сергеева. Сергеева Тереб Бурнашова. Тоҕус да уон да диигин. Эмне диигин булла тоҕус да уон да Интен биири талт. Мына бүтэрээ бит. Э, Симсон кирбит Ленка, привет! Контактер шоуларобут шоулаахпыт. Тоҕус да уон до сыпрата тал. Хас баянист баарый Төхтүргэ диэн. Тоҕус ту тоҕус ту уон ду кыыпырата эт. Тоҕус да уоллук э алта. Тоҕус эбэтэр уон. Алта юм Ох, тоҕуһу талаҕын эбэтэр уону талаҕын. Тоҕус диигин болда. Дьэ. Тоҕус диэтэ на 22 секунде. Биһиги сөбүлүүр сыппарабытын эттэ. Тоҕус Тоҕус диэн Дебүүн бүтүү буола. Тоҕус диэн самай сөп. Ытыс тыаһа. Тоҕус киһи кимнээҕий? Аҕал ааттатыллыа бары. Тоҕус. Испиэһэгин билин ааттаталлыа. Так, дьэ истин. Иванов, Афанасьев, Кузьмин, Эверстов, Неустроев, Зыков, Дьячковская, Петров, Слепцов. А, Петров киирбит эбит. Ол этэбин де Петров диэн. Дядит тоҕус киһи. Тера Кими таайбатыбыт? Слепцову таайбатыбыт, уну кими? Дьячковская Наталья. Наталья. Наталья Гаврильевна, эйэхэ дистиҥ эҕэрдэ, көрө олорор буоллахха. Чэ, оннуттан Үчүгэй баайдык кыттан алта боппуруоска 60 секүндэлээх кэлэн бараннар бүтэһик боппуруоска чуутумайа сыһаннар ол да буоллар кыайыыны ыллылар биһиги эдьиийдэбитин ытыс тыаһа таһынан биэриэххэйин Александра Васильевна Аргылана Михайловнаҕа. Онно эһиэхэҕэ бүгүҥҥү бу культура үлэһитин күнүнэн Үрдээх үчүгэй маннык день работника культуры диэн маны еще байки кэмбиэрдээхпит. Бу кэмбиэргэ буоллаҕына эһиги хаччы угуоххутун сөп, хайыаххытын иһин сөп, онон угуоххутун сөп. Оттон эһигэр, конечно, пустой буолбаттах. Эптэ. Онон бу эһиэхэҕэ маннык үрдээх үчүгэй бидди бэҕэдэ бидди маннык кэмбиэри туттарабыт көҥүллээх Александра Васильевна. Бэт сэргэх оонньуу буолла. Дьэ, онно ханаабытын истиэххэ, дьэ, харбы. Нааччы оонньуу буолла, дьэ, бүтэһик вопроспа кырдьык олох толкуйдатта. Хаҥааны биллим көрдүбүт диэбит. Этибит даҕаны да киһи хайыыр эбит ыксаан ол холбура Слепцов Володя киирбитэ Володя туохтаабах буолла байыныстардан Хаҥалас улууһун байыныстарыгар киирбитэ Владимир Васильевич киллэттэрбитэ кинини. Чэ, дальше. Коллегаларбар урукку да буоллар бывших коллег не бывает диибит. Баҕарабын эһиэхэ барыгытыгар үрдүктэн үрдүк ситиһиини, өссө хаҥаттан саҥа үчүгэй гениальный проекттары оҥортоон иһин туохха туох дииллэрий? Киэҥ биллиигэ тахсыт. Дойда махтал. Эдиге доруобуйаны, доруобуйаны. Доруобуйаны. Торонно Александр Васильевна эйигин эми эҕэрдэ тылбыт. Тобу кулун тутар 25 күнэ биһиги культура үлэһиттэрин күнэ буоларынан бары бу эйгэҕэ үлэлиир коллегаларбын бу сүрдээх үчүгэй идэни баһылааннар үлэлии сылдьар бары культура үлэһиттэрин бу бырааһынньыгынан итиитик истинник эҕэрдэлиибин. Дьоллоох буолун, доруобай буолун, өрүү айын-тутун, элбэҕи оҥорун, дьоҥҥо үөрүүнү-көтүүнү бу туохха ыарахан кэмҥэ оттон наһаа үчүгэй үөрүүлээх туохтаах тугу бэлэхтии сылдьар диэммин өссө даҕаны ыҥыра тураарын, өссө даҕаны маннык сэргэх арааһынай үчүгэй билиҥҥи кэмҥэ сөп түбэһэр биэриилэри толкуйдааҥҥыт, маннык проектары толкуйдааҥҥыт, айа, үлэлии турун диэн бу эдэр көлүөнэ бу үлэһиттэрбитигэр баҕа санаабын этэбин. Махтал! Дьэ, махтал Александра Васильевна Аргама Михайловна. Оннуттан биһиги биэрибити манан түмүктүүбүт. Бүтэһигэ ылны көрбүт буоллахха, эйиэхэ күндү көрөөччү красавчиккын, молодецкын, бүтэһигэ ылны көрбүккүн. Онно маннык лайк баттаа бу манна, онно маннык подписаться диэн баба ону баттыгын. Чэ, онно биһиги биэриллэрбитин көтүтүмэн, аныгыскы көрсүөххэ дылы, покаларын.